Ayat 10. Galak sedih galakan ya ku indung nanti tapi pipis samar. Tuh. Tuh. Iya. Sedih galakan ku indung nanti papis samar nu gelade mah nu 5. Pasang pantok bae dia mah indungna. Nah dia main bola di batu main batu di suci. Tuh. Sini dia kan indung nanti lo lompat ke ditu. Ya ajar, ya ajar pantai, ya cocok. Dia, ya, lambat belutna, jarnya terus. Ya, putih ya Pak, koneng mana gelut. Iya. Dia lah putih. Dia patok dengan wah dia becil ya sih karena kamera di sini.